do grad e paar Herbstfrücht mitbracht und von denen kann man e Fingervers säge. I due jetzt zerst beim Verzölle s gäng grad zeige. Also, das isch e schöne rote Äpfel. Schöni gäli Beere, e Hampfele Nuss und e Pflume ohne spitze Kern, das essen alle Kinder gern. Und wenn man es jetzt nur ohne Früchte sagt und die im Kopf vorstellt, die kann man sich ganz gut vorstellen, ich mache das jetzt an der anderen Hand, schöne rote Äpfel, schöne gelbe Birne, eine Hampfele Nuss, eine Pflume ohne spitzigen Kern, das essen alle Kinder gern. Ist das fein.